E kore tahi te mahi a ngā reanga katoa o te whānau. Kia whakanui i tētahi ekenga whakahirahira a Whānau Fit, te kaupapa hauora kore utu o Pātūtahi. Hei te hurai, ka huri te tau o Whānau Fit, ka eke ki te 5 tau, e mahi ana tēnei kaupapa ki roto o Pātūtahi. Nā reira, i whakaarohia, me pēhia te whakanui i tēnei taumata, Neke, ka tīpako te whakaaro, timata i tētahi wero, 50 ngā rā, tai atu ki te huringa tau o te rā whānau. Nui ake i te 70 tāngata i rēhita ki tēnei kaupapa 50 rā te roa, e whakaharatau te mahi i ia rā, tai noa ki te huringa tau a te kaupapa. Pupu ake ana te hihiri i roto i au mo ngā neke hanga i heipū mai i te ata nei. E hara i te whakataetai, engari me ki he whakangahau, he whakawhanaungatanga te kaupapa matua o tēnei whakanui i te 5 tau mō te rōpū whakapakari o Whānau Fit 72. E hara i te mea he kaupapa whakapakari tinana anake tēnei. He kaupapa ora, he kaupapa oranga tāngata, oranga ngākau. Ko te wero whakamutunga, he tau o matānga mai te marae o Tākitimu ki te horo o Pātūtahi, a rā te whare kore mō ngā mema o Whānau Fit. He tau mahi hoki i taua huarahi hei wero mā ngā kaiuru. Koe rā taku tino hua i puta i tēnei kaupapa, kia tai atu ki ia marae, i runga i tēnei tiriti. Kārea he tangata tino kaha ki te oma, engari ai pai e rā wahanga i te mea he wahanga whakawhanaungatanga. Nā reira, atu i ngā momo wero, pai te kite i ngā kanohi. E ai ki ngā kai whakahaere ko tēnei wero te whakatinanatanga o ngā uara i paua e Whānau Fit i ngā tau irima kua pahure. Kaua waihoa te pūtea e kati, te kēti kia puta tō ina mata i roto i ngā mahi whare hauora katoa. Te taha tinana, taha whānau, taha hinengaro, taha wairua. Kia hono mai ngā tangata katoa ki tēnei kaupapa, kaua e maiho mā te pine pūtea e tutuki o rātou whāinga hauora. Ko tā rātou pai tawhiti kia whakatū whare kore Whānau Fit ki ngā hapori puta noa i te tai rāwhiti, nā kia noho kore utu mō te katoa. Rāhia Timutimu, Taioro.